Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhu illah wali syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ala manawa jami masyaihina habaibana usan ala manawa marhaiban di masyhur wa ala manawa ramahimid ramaidris wa ala manawa jami man hadara fi hadil majlis lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'dah. Alhamdulillah piraos sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya saat menika sudah di penghujung wonten wulan Ramadan. Mugi-mugi kemawon Ramadan kula panjenengan sedaya ibadah kula panjenengan sedaya tansah dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ibadah kula panjenengan sedaya leres-leres merupakan satu ibadah ingkang wonten mriki ndadosaken ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi ridhanipun mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, diparingi tetepipun iman Islam, diparingi rezeki ingkang jembar, ingkang halal, ingkang kathah, ingkang barokah. Mugi-mugi sedaya urusan kula panjenengan sedaya selalu diberi kemudahan kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Alhamdulillah piraos sedaya mungkin bisa besok atau lusa kula panjenengan sedaya wonten mriki sudah meninggalkan Ramadan. Dengan meninggalkan Ramadan kula panjenengan sedaya sudah pasti akan menjalankan salat Idul Fitri. Dan mriki kula matur kaitanipun dengan salat Id, didhawuhaken salatul Idain termasuk salah satu dari salat yang saat itu pula disunnahkan untuk berjamaah, menika Idul Fitri atau Idul Adha. Tapi ten mriki memiliki sedikit perbedaan antara Idul Fitri dan Idul Adha. Perbedaanipun wonten mriki didhawuhaken kalau Idul Fitri dan Idul Adha itu diantaranya kalau Idul Fitri sebelum sholat disunnahkan untuk iftar, untuk mokel, dimokelaken rumiyin. Tapi mboten dahar sak piring mboten, tapi ten mriki namung iftar kemawon. Dipun batalaken bahwa saat itu kita sudah hari raya. Itu sebagai bukti bahwa kita saat itu hari raya. Niku salah satu dari perbedaanipun. Tapi lek Idul Adha ten mriki malah dipun sunnahaken imsak, mboten pareng batalaken, mboten pareng dahar ngantos mangke mantun salat Id. Menika Idul Adha. Termasuk perbedaan lagi di dalam Idul Fitri itu disunnahkan lebih siang dibanding dengan Idul Adha. Kalau Idul Fitri disunnahkan lebih siang karena memberi kesempatan kepada orang yang mau mengeluarkan zakat fitrah. Menika lek dipun pirsani perbedaanipun ngaten menika. Didhawuhaken bahwa salat Idul Fitri menika nderek Imam Syafi'i lek ndhawuhaken sunnah muakkad, wonten ingkang ndhawuhaken Imam Ahmad bin Hanbal fardu kifayah. Tapi lek nderek Imam Abu Hanifah didhawuhaken wajib ain kal Jum'ah. Dipun wajibaken kados salat Jum'ah. Ini lek nderek Imam Abu Hanifah, tapi lek nderek Imam Ahmad bin Hanbal dawuhipun fardu kifayah. Nderek Imam Syafi'i sunnah muakkad menika di dalam Idul Fitri. Dipun pirsani wektalipun wa waktuha ma baina tulu'is syamsi wa zawaliha. Manjingipun Idul Fitri begitu munculnya matahari ngantos mangke tergelincirnya matahari. Dengan masuknya waktu zuhur berarti waktu salat Id menika telas. Tapi lek sampun muncul matahari menika wekdal Id menika sampun milai manjing. Iki lek dipun pirsani wekdalipun ngaten menika. Wa hiya rakaatani ka ghairiha fil arkan wasurut. Dipun pirsani saking syarat-syarat saking Idul Fitri dan Idul Adha
menika syaratipun rukunipun sami seperti salat-salat yang lain. Kados salat-salat lintunipun. Wonten mriki dipun pirsani kaitanipun kalih menika. Kala wau keranten Imam Abu Hanifah dawuhaken bahwa Idul Fitri menika hukumipun ten mriki fardu utawi wajib ain. Nah niki sami persis kal Jum'ah. Niki menurut Imam Abu Hanifah, tapi derek Imam Syafi'i mboten. Wonten kala dipundhahaken sunnah muakkad, keranten diaturaken sunnah muakkad, Rasulullah tidak pernah meninggalkan dalam keadaan apapun di dalam salat Id menika. Wa aqalluha paling sedikitnya salat Id menika antaf'ala kasunnatil wudhu masalan. Niki kan nglampahi kados ba'diyatal wudhu utawi tahiyatal masjid. Niki paling segede. Tapi kalau menginginkan yang sempurna, niki kang kedah dipun perhatosaken. Wa akmaluha ayyukabbira jahron walau ma'muman fi raqatil ula sab'an siwa takbiratil ihram. Niki lek dawahaken ba'dal iftitah wa qabla ta'awud. Kalau kita menginginkan sholat Id itu bisa menjadi sempurna, maka disunnahkan untuk bertakbir 7 kali di rakaat yang pertama selain takbiratul ihram. Niki kaburih takbir 7 kali. Niki. Nah, kapan maosipun ba'dal iftitah wa qabla ta'awud. Dados walaupun sholat Id menika dipun sunnahaken maos doa iftitah, maos kabirau ngantos wa ana minal muslimin, baru saat itu pula takbir 7 kali. Niki ingkang biasanipun supe menika takbir menika kala wau. Tapi seandainya lupa untuk takbir niki tidak takbir pun sholatnya masih sah. Niki takbir yang pertama 7 kali selain takbiratul ihram. Sedang takbir yang kedua di rakaat yang kedua wa fir rakaatis saniyah khamsan ba'da takbiratil qiyam. Kaburih maos takbir kaping gangsal sak lintunipun takbir berdiri. Kita terus begitu berdiri Allahu Akbar baru takbir 5 kali. Dan di dalam takbir menika kala wau, takbir di dalam salat Id itu dikatakan hayat minal hayat wa takbir minal hayat fala yusannu lisujudi lisujudi litarkihi amdan aw sahwan. Tidak disunnahkan untuk sujud sahwi kalau meninggalkan takbir, baik lupa ataupun sengaja, ini tidak disunnahkan untuk sujud sahwi. Fa in kana tarakahu kullan au ba'dhan makruhan. Tapi kalau ditinggalkan sengaja sebagian atau kesemuanya menika hukumipun makruh. Tapi kalau kita ragu di dalam hitungan takbir, ini tadi sudah berapa? Kita ragu. Didawakan lau syakka fi adati takbirat akhadha bil aqal. Tapi kalau kita ragu tentang hitungan rakaat, maka kita disuruh mengambil yang sedikit. Terus mboten mundut engkang kathah tapi mundut engkang sekedhik. Ini kalau dalam hitungan kita ragu. Tapi bagi seorang makmum kados pundi wayat ba'u imamahu dan mriki fima atabihi wa inna qasa auzada. Tapi untuk makmum menika apabila imamnya saat itu ragu kagem kula jenengan pripun nggih nderek imam kemawon. Dan mriki lek ndawaken mungkin imamnya kurang atau mungkin lebih. Tapi ada sebagian pendapat ingkang ngaturaken qila la yutabi'uhu fi ziyadah. Wonten ingkang ndawaken kalau takbirnya kelebihan kita enggak usah ikut. Wonten pendapat ingkang ndawaken ngaten menika termasuk pendapatipun wonten kitab Bajuri. Iki lek ndawahaken ngaten menika. Dan di dalam takbir yusannu yarfa'u yadayhi hadwa mangkibaihi fi kulli takbiratin. Dan di setiap takbir itu disunnahkan mengangkat kedua tangan. Dan di situ disunnahkan untuk dipisah dengan al-baqiyatus sholihat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Allahu Akbar. Itu sunnah di sela-sela dengan al-baqiyatus sholihat. Mboten ten mriki subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu Akbar, bukan. Tapi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, Allahu Akbar. Niki sunnahipun di sela-sela dengan al-baqiyatus sholihat. Nah, sekarang kalau tidak di sela-sela dengan al-baqiyatus sholihat bagaimana? Kathah ten mriki niki di dalam satu masjid ketika sholat Id, ten mriki niki mboten di sela-sela dengan itu, imame langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, menika kados pundi napa pareng? Dan mriki didhawuhaken fa illam yaf'al ata bikulli takbiratin fi nafasin. Terus kalau satu tidak membaca al-baqiyatus sholihat, setiap satu al-baqiyatus sholihat itu satu nafas. Terus mereka terus pundi, wonten mriki langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu boleh. Ini kalau tidak di sela-sela dengan al-baqiyatus sholihat, dengan satu takbir dan mriki hanya satu nafas. Ini juga boleh. Keranten mau di sela-sela dengan al-baqiyatus sholihat menika hukumipun ten mriki sunnah kemawon. Niku wonten mriku. Tapi kalau bagi orang yang masbuk, niki kula jenengan sedaya masbuk sehingga takbir tidak menemui 7 kali atau tidak menemui 5 kali. Bagi masbuk kados pundi? Wala yukabbirul masbuku illa ma adraka minat takbirat ma'a imamihi. Nah, di sini kalau bagi masbuk itu mengikuti imamnya. Kalau kita ketinggalan di dalam sholat Id, kemudian imam sudah takbir 6 kali, sehingga kita hanya mendapatkan 1 kali, ya bagi kita hanya 1 kali itu tadi. Boten takbir piyambak kaping tambahi kaping 6 boten. Tapi ya bagiannya tiyang sing masbuk niki hanya 1 ini tadi, sudah tidak menambah lagi. Niki wa adraka minha takbiratan kabbaraha faqat au fi awwali saniyati kabbara ma'ahu khamsan faqat. Kalau ketinggal 1 berarti terbagi 1 rakaat maksudipun, berarti nanti mengikuti imam niki kalau wau nggih namung mengikuti apa yang ditemui. Kalau ketinggalan 1 rakaat berarti dia menemui 5, nanti yang kedua juga takbir 5 kali. Mboten malih gantos kaping 7. Boten. Niku kaitannya pun dengan sholat Id. Dan disunnahkan bagi seorang imam, bagi mungfarid, setelah Al-Fatihah di dalam rakaat yang pertama kaburih maos surat Qaf. Rakaat yang kedua maos Iqtarabat. Tapi kok mboten maos menika, dan mriki saged sabbihisma rabbikal a'la wal ghosiyah. Iki rakaat yang kedua al-ghosiyah. Tapi kalau keduanya niki mboten hafal. Sabikis nggih mboten apal, al-ghosiyah nggih mboten, kados pundi fa illam yaqra'huma fal kafirun wal ikhlas. Kaburih maos kul ya ayyuhal kafirun kalih kul huwallahu ahad. Pak mila to wong salat Id kok baca suratnya pendek. Nggih jenengan ulang-ulang. Mungkin al-kafirun diwaos 3 kali dibaleni, pareng diwaos. Nah niki ketika seperti itu dibanding dengan surat yang lain itu masih bagus al-kafirun dan al-ikhlas keranten menika ingkang kuwarit. Niku lek dipun pirsani bacaan ngaten menika kala wau. Mila saking menika di dalam salat Id walaupun menika dipun dawuhaken dilakukan di siang hari, ten mriki panggah tetep sunnah dipun jaharaken wa yajharu bil qiraah. Niki dados anggenipun maos surat Al-Fatihah menika dipun kerasaken. Di dalam sunnah-sunnah masih banyak sekali, di antaranya kaburih berbagi-bagi mulai dari fajar. Kecuali bagi imam maka disuruh hadir kalau sudah waktunya sholat. Ini bagi imam waktalipun kentun. Termasuk sunnah malih. Dan mriki lek ndawuhaken yusannulah adzihab masyan fit tariqit tawil. Kaburih berangkat dengan jalan yang jauh, jalan kaki. Iki alasanipun ten mriki napa ya? Dengan banyaknya langkah itu menunjukkan banyaknya pahala. Mangke kalau pulang ini lewat jalan yang pendek.
Dan disunnahkan tadi sing kula aturaken makan terlebih dahulu. Maksudipun wau iftar kalau wau termasuk sunnah-sunnah dan mriki termasuk mandi, memakai pakaian yang paling bagus dan paling mahal. Ini di dalam sholat Id beda dengan Jum'ah. Kalau Jum'ah itu disunnahkan memakai pakaian yang berwarna putih. Menika mriki. Nah, niki kok ingkang mahal nggih pas sing putih nggih lebih bagus menika. Ben pirsani kaitanipun kalih menika. Walau wafaqal Id al Jum'ah niki apabila Id berketepatan dengan hari Jum'ah maka saat itu disunnahkan menggunakan yang berwarna putih kalau wau. Niki insyaallah mugi-mugi kemawon kagem kula panjenengan sedaya untuk menghadapi Id. Mudah-mudahan selalu diberi kemudahan kalian Allah. Niku ingkang saged kula aturaken bilih wonten atur kawula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.